أزواجهم في ظلال الحرائق متكئون لهم فيها فجر ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامضوا يا أيها المجرمون ألم أنهكم يا بني آدم لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن يكونوا نهاج صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبينا كثيرا فلا تكونوا تاكلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها يوما بما كنتم تكفرون واليوم نختم على أفواههم تكلمنا أيديهم ولو نشاء لمسناهم على مكانتهم فما استطاعوا لي ولا يرجعون ومن نكسه في خلقه فلا يأكلون وما علمنا الشعر ما ينبغي له إن هو إلا ذكر قرآن مبين لينذر من كان حيا القول من الكافرين أولم يروا قال من يجيب غير رميم ويحييها الذي أنشأ أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعلك من الشجر أهدر نارا فجعلتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر أن يكون مثلهم لا وهو الهلاك العليم إنما أمره إن يرد أن يقول له كن فيكون سبحان الذي شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله النبي سلام الله لا إله إلا الله النبي سلام الله لا إله إلا الله النبي صلاة الله لا إله إلا الله النبي صلاة الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه اللهم وسلم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله بحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على نبينا سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على نبينا سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على نبينا سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم اجمعين. أبي حسن حاج عبد المحيط خير بن عبد الخير الله يغفر له من درجته ويشرف عليه شر النبي وعلى النبي الفاتحة اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على جل وعلا قال تعالى صلى وسلم على رسول الله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها إنك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم اجعل واسع ثواب ما قرأنا من القرآن العظيم وما هللنا من لا إله إلا الله وما صبرنا بحمد المرسل نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ثم قالوا يا آبائه وإخوانهم من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء وعلم المصنف المخلصين والمجاهدين في سبيل الله رب العالمين والملائكة المقربين اللهم اغفر له وارحمه وعافيه واعف عنه وأكرم نزوله واسع مدخله واصله في الماء والثلج والبرد من الخطايا كما تغفر الأبيات من الدنس ويدير دارا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه
وأعيذهم من عذاب القبر فتنة ومن عذاب النار ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين دعواهم سبحانك اللهم وتحياتهم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين تقبل الله Udah kali itu. Boleh. على هديه ولقد بسم الله الرحمن الرحيم وولله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين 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 يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وسعادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا في سكرات الموت وجاهدة النار ولقاء الحساب اللهم ارفع عنا الولاء والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر وسوء الخاتمة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة من بلدان المسلمين إنك على كل شيء قدير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بسورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بكلمة التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمة التامة من شر ما خلق التامة من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم
بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله توصلنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله توصلنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله توصلنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر بخلقه عالما بخلقه خبيرا بخلقه انظر بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عالما بخلقه يا خبيرا بخلقه انظر بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عالما بخلقه يا خبيرا بخلقه انظر بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل بنا فيما نزلنا لطيف لم تزل بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل بنا فيما نزلنا لطيف لم تزل بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل بنا فيما نزلنا لطيف لم تزل بنا والمسلمين لا إله إلا الله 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 لا إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل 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 حسبنا الله ونعم الوكيل
اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم أستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت ولا ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الفاتحة إلى سيدنا ونبينا وشفينا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى أصحابه وأزواجه وذريته أن الله يعلي درجة في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وربهم في الدين والدنيا والآخرة ويجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفنا على ملتهم وسنة بزكاتهم في خير ويؤمن وعافية بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة إلى رئيس المهاجرين اللهم بن عيسى وإلى رئيس الحسن أعظم الفقر المقدم محمد بن علي بعلوي وصولهم وفروعهم وذوي الكالم أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم ولهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة على روح سيدنا وحبيبنا وبركاتنا وصحب وراتب القلب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس وإلى روح الشيخ علي بن عبد الأبار وإلى روح الحبيب عبد الرحمن بن عقل العطاس وإلى روح الحسين بن عمر العطاس وإخوانه اللهم إلى روح عبد الله وصالح بن عبد الرحمن العطاس وإلى روح الحبيب علي بن حسن العطاس وإلى روح الحبيب محمد بن حسن العطاس وأنصارهم وفروعهم وذويهم عليهم أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة ويرفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة إلى أرواح الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين والأرواح والوالدين ومشايخنا وذوي الحقوق عليهم أجمعين. ثم إلى أرواح أمة أهل هذه البلدة من المسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة بالقبول وتمام كل صلاة والوصل لشأن ظهرا وبدنا في الدين والدنيا والآخرة دافعا لكل شر جالبة لكل خير لنا ولوالدينا وأولادنا وأبابنا ومشايخنا في الدين واللطف والعافية والأنية أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع الهدى والتقى لا فضلنا والموت على الدين الإسلام والإيمان بلا محنة ولا امتحان بحق سيدنا ونبي علينا وعلى كل نية صالحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمك بمزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في المال الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستغفرك ونستغفرك أدياننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا ويوفقنا بك وأمنك وإيادك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي وذي حساد ومن شر كل شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وإذا من مجيبة الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بجلالك وجمالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كما المتبادل ظهرا وباطنا يا أرحم الراحمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا رسولنا شكرا وصلا وذرنا بخير ما روح اللهم جزاك الله محمد والفرد والأكثر شكرك والمقيم مع الجميع رجال الله ورسوله مفهوم وإلى الحمد لله أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعذب ويجعل الجنة وبعدهم الله حسن ذونا وبدنا بجاههم ونفعنا بهم ويعيد علينا مردة وأسرارهم وأموالهم ونورهم وحول الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Al-mukarramun, para habaib, para tuan guru, para tokoh masyarakat, wabil khusus orang tua kita Al-Am Al-Habib Saiful Barakbah, dan juga Al-Am Al-Habib Zainal Abidin Al-Habsyi, dan juga Al-Habib Ali bin Zainal Abidin Al-Habsyi, dan juga orang tua kita Kiai Haji Dhul Qaim, dan ketua majelis ini Al-Haji Muhajirin, dan juga kepada sahibul bait Muhammad Saleh sekeluarga, dan semua yang hadir di tempat ini yang mungkin al-faqir, tidak menyebut namanya satu persatu, tapi tidak mengurangi rasa hormat dan ta'zim kepada hadirin semuanya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, puja dan puji syukur kita hadapkan ke hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah memberikan kepada kita rahmat. Inilah rahmat, benar-benar nyata rahmat ini. Allah anugerahkan kita hidup di dunia yang banyak kejadiannya ini, hidup di dunia yang banyak kita pandang, tapi alhamdulillah dengan anugerah Allah kita bisa ingat sama Allah. Dunia tidak menjadikan kita lupa dan mabuk. Mudah-mudahan kehidupan yang sementara ini akan mengangkat derajat kita, menjadikan kita bahagia di dunia dan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, berkata sahibul kitab, kanat ammatul Habib Abdullah bin Husain wa Tahir bin Husain Ummu Kulthum wa hiya allati rabbathum. Dulu ada seorang wali besar, ya, wali besar namanya Habib Abdullah bin Husain bin Tahir dan Tahir bin Husain bin Tahir, dua saudara ini, wali besar. Si Habib Tahir bin Husain bin Tahir ini sangat memuliakan saudaranya Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Begitu juga. Jadi kalau misalnya Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir ini ada di bawah, Habib Tahir tidak mau naik ke atas, tidak mau naik ke atas. Kenapa? Menghormati kakaknya tadi, saudaranya tadi. Beradab sama saudara, beradab, berakhlak. Ini mereka semua dapatkan gara-gara mereka kenal dengan Nabi Muhammad. Ini semuanya gara-gara Nabi Muhammad mendekatkan mereka kepada Allah hingga hidup mereka seperti itu. Tidak pernah lepas dari 25.000 kali membaca La ilaha illallah. Ya Allah, ya Allah 25.000 kali. Allah, Allah 25.000 kali. Abdullah bin Husain ini. Ada seorang bapak mendidik saudaranya, mendidik anak-anaknya supaya akur, supaya saling menghormati seperti Habib Abdullah bin Husain. Ketika berjalan Habib Abdullah bin Husain bin Tahir dan Habib Tahir bin Husain bin Tahir, si anak ada di sebelah, dipegang telinganya sama bapaknya. Hei wahai anakku, kau lihat itu siapa? Aku lihat apa itu? Habib Abdullah bin Husain dan Habib Tahir bin Husain. Siapa yang kau lihat? Dia bilang Abdullah bin Husain bin Tahir dan Tahir bin Husain bin Tahir. Dia bilang, abahnya bilang, siapa yang kau lihat itu?
Coba kau benar-benar lihat. Dia adalah orang-orang yang Allah sifatkan di dalam Al-Quran. Wa ibadur rahman alladzina yamshuna 'alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Ini orang-orang yang Allah sifatkan di dalam Al-Quran, wahai anakku. Hamba-hamba yang berjalan di muka bumi ini dengan tawadhu, dengan saling hormat menghormati. Tawadhu jalannya. Tak terdengar kakinya, hentakan kakinya pun tak terdengar. Kalau ada orang-orang jahil melemparkan perkataan yang tidak baik, mereka tak pernah mengeluarkan seperti apa yang dilakukan orang itu. Kalau orang mencaci, mereka tidak akan membalas dengan cacian. Kalau orang menghina, mereka tidak akan membalas. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Yang akan ada dan keluar dari lidah mereka adalah sesuatu yang selamat. Memang mereka tidak dididik untuk menghina. Mereka memang tidak keluar dari madrasah hinaan atau caci. Mereka keluar dari madrasah alladzi la yantuq illal khair. Tidak akan mengucapkan kecuali yang baik. Nah, ini Habib Abdullah bin Husain bin Thahir ini yang mendidiknya siapa? Acilnya ini orang soleh. Jadi dulu perempuan-perempuan ini wali-wali juga. Ini acilnya yang mendidik. Namanya Ummu Kulthum. Dialah yang mendidik saudara bapaknya, saudara Al-Habib Husain bin Thahir. Nah, wa fi ba'dil ayyam sami'at min ahadin minhum kalimatan ma hilaigah binisbah lahum. Pada satu saat ini Acil pernah mendengar ada sesuatu yang keluar dari dua anak ini waktu masih kecil. Sesuatu kalau untuk dua anak ini tidak pantas, kalau untuk orang lain pantas mungkin. Kalau untuk orang-orang yang lain pantas, tapi karena dia ini seseorang yang sudah diharapkan untuk menjadi kekasih Allah, seseorang yang memang hidup mau di jalan ini untuk mengabdi kepada Allah, seseorang yang dididik berilmu. Si tante ini atau acilnya ini sudah merasa ini tidak pantas, sesuatu ini keluar di lidahnya, tidak boleh. Hasanatul abror sayyi'atul muqarrabin, dibilang kebaikan bagi orang yang beramal baik belum tentu baik bagi orang yang dekat sama Allah. Bagi orang yang dekat sama Allah mungkin anggapnya ini dosa, tapi bagi orang yang beramal baik dibilang oh ini sudah baik, tapi untuk orang dekat orang seperti itu tidak pantas. Dulu ada Imam Abu Sulaiman. Imam Abu Sulaiman ini seorang wali besar. Al-Mansur ini wali besar di zamannya di Basrah. Pada suatu saat dia ini jalan. Ketika jalan ada orang apa? Minta-minta. Orang minta-minta di tengah jalan. Ketika orang minta di tengah jalan di Masjid Sainuziyah ya. Dilihatnya, cobalah orang ini bekerja masih muda. Memang di syariat itu tidak boleh kita memberi seseorang kaya, ya orang kaya raya minta-minta kita beli, kita berikan. Tidak boleh kita, sama saja kita memberikan api neraka sama mereka ini. Rasulullah pernah marah sama orang yang kaya raya tapi minta-minta, padahal kaya, lain tidak cukup, ini kaya raya benar, tapi masih senang minta-minta. Ada berapa bab yang memang Rasulullah mendidik supaya manusia ini mempunyai harga diri. Nah ini tadi terjadi kepada seseorang anak muda yang minta-minta, biasa namanya kita bilang ya Allah,
Coba dia kerja, di hatinya terlintas. Subhanallah, apa yang terjadi malam-malam? Di malam hari, si imam ini yang biasanya ibadah, baca Quran, baca wirid, tidak sanggup lagi baca wirid. Baru baca Quran berapa ayat ngantuk. Baru pembacaan wirid, wah berat benar, semua jadi berat, semua dia tidak sanggup lakukan di dunia yang Allah mau melihat siapa yang pintar berbuat baik di muka bumi ini. Dan dia ini wali min awliya'il illah, Allah percaya sama dia, Allah sudah memberikan iman sama dia. Sampai beliau bingung dan menangis tertidurlah tanpa ada wiridan dan bacaan seperti hari-hari biasa. Dari dalam mimpinya datanglah dia melihat orang lagi membawa tandu ya, seperti membawa jenazah. Dilihatnya ini orang anak muda tadi yang minta-minta. Anak muda yang minta-minta tadi. Nah, kenapa kalian angkat? Ya imam, ini kami hadirkan di hadapanmu. Makanlah. Makanlah daging orang ini. Loh, kenapa? Kenapa kalian beritakan tadi kau telah membicarakan dia? Itulah akhirnya Allah tidak mengizinkan engkau untuk menyebut namanya lagi. Allah tidak izinkan untuk membaca firman-Nya, ibadah. Bilang, karena ini cuma terlintas. Bilang, orang seperti engkau tidak pantas untuk terlintas seperti itu. Bilang. Nah, orang nggak mau kadang-kadang nyeritakan yang tidak baik, cuma apa? Takut ada yang terlintas tadi. Nah, terlintas kan belum ditulis. Orang yang tidak kenal, tapi orang yang sudah dekat sama Allah, terlintas pun mereka tidak mau. Tidak pantas lagi. Pagi-pagi bangun carinya orang, akhirnya dia dapatkan ada di pinggir sungai. Baru dia mau mendekat, dia bilang, ya imam jangan kau ulangi lagi ya itu. Wali min awliya'il illah. Ternyata bagi ada orang yang memang Allah tidak kasih kesanggupan juga. Mungkin dia muda, mungkin dia ini ada kesanggupan yang memang tidak sanggup untuk bekerja, tidak sanggup mentalnya ke apa. Datangnya ini wali min awliya'il, wali Allah datangnya. Dia bilang, wahai Imam Abu Sulaiman, dia bilang, aku minta maaf. Wahai Imam, mudah-mudahan Allah memaafkan kita berdua. Oh, kata wali tadi. Bukan jawabnya, udah saya maafkan dah. Mudah-mudahan kita berdua dimaafkan sama Allah. Kita hamba yang hina. Gara-gara terlintas saja. Nah inilah, gara-gara ada sesuatu yang tidak pantas sebenarnya. Bukan berdosa Anda, tapi orang seperti Habib Abdullah bin Husain bin Thahir, walaupun masih anak kecil, tidak pantas, tidak mau acilnya ini seperti itu. Apa yang terjadi? Fa'atat bisiwak fasawwakathu hatta admat lithatah thumma qalat lahu utful falamma tafala kharaja dam min fammih faqalat lahu syuful kalimah istahalat ad-dam wa tawwabathu. Dipanggillah Habib Abdullah bin Husain bin Thahir dan Thahir bin Husain, diambilnya siwak. Mana mulutnya? Disiwakkan mulutnya Habib Abdullah bin Husain bin Thahir dan juga Habib Thahir bin Husain bin Thahir. Dia bilang, sekarang berludahlah. Berludah, keluar darah dari mulutnya. Lihat, gara-gara kalimat yang kau keluarkan tadi, ada darah sekarang. Mulai detik ini bertaubatlah. Walaupun engkau masih muda, tidak pantas. Mulai detik ini tidak pantas sesuatu yang keluar dari lidahmu. Jangan sampai ada sesuatu yang tidak pantas itu keluar di lidahmu, hai keponakanku. Orang dulu ngomong aja mikir, ya Allah. Dulu ada seseorang, kalau tidak salah Habib Sayyidina Umar Mukhbar atau siapa, di sebelah Masjidil Mukhbar. Beliau ini ya melakukan sesuatu yang tidak pantas. Apa?
ketika bapaknya ketawa, bapaknya sholat, dia ketawa, terdengar suara dahak ketawa tersebut. Marah abahnya. Dia bilang, aku tidak pernah melihat abahku marah seperti itu dulu. Nah, pernah berbuat salah lagi, dia bilang, bertaubatlah seperti engkau bertaubat ketika engkau tertawa waktu dulu. Berapa lama dia ketawa, baru terulang lagi ada maksiat, hampir marah. Bapaknya bilang, kau harus bertaubat. Acilnya bilang, taubatlah engkau seperti engkau bertaubat tertawa itu. Orang dulu mendidik anak berakhlak, beradab, selamat memang. Orang kalau sudah punya akhlak, selamat. Syekh Umar bin Mahrama bilang, in syi'ta salamah, ta'addab. Kalau ingin selamat, beradablah. Syekh Muhammad Al-Majdhub, wali besar Al-Habib Muhammad, Syekh Muhammad Al-Majdhub, rabbahu abuhu tarbiyatan hasanah. Abahnya mendidik dia. Hari kemarin kan kita bagaimana Islam ini lebih menekankan seorang bapak mendidik seorang ini akan tanggung jawab kita di akhirat. Benar-benar dipanggil nanti sama Allah. In kanat abawahu yahudani, tergantung bapaknya. Bapaknya menjadi anaknya Yahudi, jadi Yahudi. Anaknya jadi cinta sama orang yang tidak pernah sujud sama Allah. Kenapa? Jatuh cinta ini anak sama orang yang tidak pernah sujud sama Allah. Jatuh cinta sama orang yang tidak beriman sama Allah. Oh, yang dituntut siapa? Orang tua nanti. Kita pun orang tua malu benar kalau anak kita ini cinta dengan ahli maksiat. Cinta sama orang yang tidak pernah sujud sama Allah. Cinta sama ahli dunia. Almar'u ma'aman ahab. Manusia akan dibangkitkan dengan orang yang ia cintai. Kalau dia cinta sama orang-orang yang tersebut, maka Allah akan kumpulkan dengan orang-orang tersebut. Sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ada masih kecil, tapi bersahabat sama Nabi Muhammad, masih kecil. Beliau tukang mengambilkan air Nabi Muhammad, berwudu. Rasulullah ini yang ngomong, wahai sahabatku, apa yang kau mau mintalah. Kata sahabat ini, ya Rasulullah, aku meminta bersamamu di surga. Dia tahu yang menawarkan tawaran ini bukan orang kaya, bukan raja. Yang menawarkan tawaran ini adalah kekasihnya sang pencipta dunia sejagat raya ini, yang jikalau dia minta langsung dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mintalah, is'al ma syi'ta, kata Rasulullah bilang, mintalah. Kalau dia minta raja, langsung jadi raja ini orang. Kalau dia minta jadi orang kaya, langsung. Di umur segitu yang dia minta apa? Tidak minta kerajaan. Aku ingin bersamamu ya Rasulullah. Ingin bersamamu di surga ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Ya Allah. Itu yang diminta oleh si anak yang masih kecil. Orang sudah dapat petunjuk. Tidak malu kita dapat anak seperti ini. Tapi kalau dapat anak cintanya sama dunia, malu kita. Mau dibawa kemana ini kehidupan? Kalau akal kita seperti akalnya Abu Lahab. Kalau akal kita seperti akalnya Qarun. Nah, ini semuanya karena didikan orang tua. Kita nanti yang ditanyakan. Semua yang lahir, kata Rasulullah, lahir dalam keadaan fitrah, tergantung bapaknya. Menjadikan dia Yahudi atau Nasrani atau Majusi. Ini yang ditakutkan oleh seorang bapak. Di Islam dicari kita nanti. Wa ma minkum illa sayukallimahu rabbuh.
Tidak ada keberkahan hidup kita. Amalan kita apapun bisa menjadi hijab karena kita tidak mendidik anak dan keluarga kita. Ku anfusakum wa ahlikum nar. Jagalah keluarga kalian dan diri kalian daripada api neraka. Maka dari itu Al-Habib Al-Syekh Muhammad Majdzub ini abahnya mendidik. Siapa yang mendidik? Abahnya. Dengan didikan yang baik. Dulu orang Bahari, kau ini pakaianmu, kofiahmu, dirimu, ini dari mana engkau dapat pendidikan? Dari bapakku. Kau membaca Al-Quran sekarang siapa? Kami dididik bapak kami untuk habis maghrib tidak boleh keluar rumah. Orang dulu dididik sama bapaknya maghrib tidak ada yang keluar rumah. Dan si anak mendengar taat kepada bapak. Mau senang anak harus taat sama orang. Tidak ada jalan lain. Orang dulu pegangannya dua ini, bapak sama guru, orang tua sama guru. Dipegang ini selamat. Karena ridhonya Allah ada di situ. Allah bilang kutitipkan ini. Bahkan guru ini urusannya bukan sampai di darah saja. Iman, kuatan mana? Iman sama darah. Darah masuk ke tanah selesai. Iman sampai akhirat. Cahaya iman ini. Itulah orang bilang ini anaknya, anak dari iman. Nah hadirin, Syekh Muhammad Majdzub ini dididik sama bapaknya dengan didikan yang baik. Qala kuntu fi sinni siba falamma ahalla syahr istad'ani abi. Dulu kami masih kecil, kalau sudah masuk bulan kelihatan hilal, datanglah bulan tersebut dipanggil kami. Ambil kitab Al-Quran, kata bapaknya. Kenapa Pak? Ambil. Had kitab Allah. Sini kan kitab Al-Quran. Fa'ataitu bihi, kata Habib Syekh Muhammad Wali Besar Al-Majdzub ini, kami bawa Al-Quran kepada orang tua kami. Faqala tu'tina ahdallah ala hadzal kitab annaka la ta'sillaha fi hadzal syahr kullih. Maukah kalian sekarang bersumpah dengan kitab Allah ini bahwa 1 bulan ini kalian tidak akan bermaksiat sama Allah? Berjanji untuk sebulan saja. Abahnya minta. Qala istashaltu syahra, maka aku anggap gampang ini. Kami terima untuk tidak maksiat sebulan saja. Kata Syekh Muhammad, kami mendengar sebulan saja, kami merasa gampanglah sebulan, 30 hari aja. Habisnya apa? Terserah, yang penting bersumpah. Ini dalam 1 bulan ini tidak boleh maksiat. Kami nurut sama orang tua kami. Sebulan itu kami bikin, setelahnya senang. Bayak pur wagultu, dan ku katakan bayak pur syahr fi sa'ah. Dia bilang lewat sebulan ini seperti satu jam saja, tidak apa-apa. Yang penting Allah senang. Dia bilang. Qultu lahu na'am, kami katakan tidak apa-apa. Fa'ataituhu ahdallah, maka ku berikan perjanjian kepada Allah. Anni la a'sillah fi hadzal syahr, bahwa aku tidak akan bermaksiat dalam bulan ini. Wa wafaitu bi ahdi, dan aku tepati janjiku. Tepatnya benar, ditahan segala-galanya kayak puasa. Walamma halla syahrul tsani, ketika masuk di bulan kedua, istad'ani aidan, dipanggil lagi kami. Kenapa bah? Manggil, duduk dulu sekeluargaan. Aku minta kalian berjanji. Kenapa? Wa akhadha alayya al-ahad ala a'sillah fi hadzal syahr, untuk tidak bermaksiat sama Allah di bulan ini. Ini masuk bulan lagi. Dia bilang, wa sara kullama ahalla syahr wa akhadha alayya al-ahad hatta rabbaitu ala tarkil ma'asi. Setiap masuk bulan kami dipanggil sama Abah. Dia bilang, supaya tidak maksiat di bulan tersebut. Dia bilang, sampai kami terbiasa meninggalkan maksiat ini, biasa saja. Biasa sudah meninggalkan maksiat, biasa, ada. Kenapa? Dididik sama bapaknya. Kami dididik benar supaya jauhi maksiat, menjauhi yang tidak baik itu dijauhi. Kalau dididik jadi. Kalau diajak ke majlis orang, kalau sudah duduk di majlis, hidup berkah.
jalan surga ketemu. Jalanin saja kita hidup. Menjalani hidup. Kita melihat kekayaan, harta, tahta, kehidupan ini. Oh, ini ujian semuanya. Allah bilang itu, nah lihat, ujian semuanya. Jangan diambil, itu bukan. Itu kayak buah khuldi saja. Jangan. Kalian ke situ, nah itu lebih hebat lagi, tempatnya ada surga. Sudah kusiapkan. A'dadtu li'ibadil mu'minin ma la 'ainun ra'at wa la udhunun sami'at. Aku sudah siapkan untuk hamba-hamba yang beriman. Tapi yang ada di hadapan kalian, aku yang ciptakan. Tapi bukan untuk diambil, untuk kalian tambah melihat kebesaran Allah, untuk kalian tahu bahwa ini ujian. Jadi tahu benar kita. Dengan adanya ujian ini kita mengertinya bertambah. Oh, Allah Maha Besar. Ini ternyata sihir-sihir dunia semuanya. Mainan-mainan saja. Berkat apa? Berkat dapat keberkahan majelis. Orang kalau sudah hidup tidak ada majelis, tidak ada guru, tidak belajar, sempit dunia. Wah, ini dunia sempit gitu. Tapi kalau sudah ada ilmu dunia, oh, Masya Allah, dunia ini bukan main, kebesaran Allah. Tidak sempit, rumahnya sempit, kecil, tapi dia tidak pernah sempit hidup. Senang terus, nyambung ke surga, dia bilang. Tidak usah kan itu, kuburan, tidak takut sudah sama kuburan. Dia bilang ini pintu gerbang akhirat. Ilmu ini kalau sudah ada, tidak ada yang sempit dunia, jadi luas, karena ada ilmu. Tapi kalau orang tidak punya ilmu, Samarinda kecil, ini aja, mau kemana? Oh, palingan kita ngeliat jembatan Mahakam, sungai Mahakam, mau apa? Tapi orang yang punya ilmu, ya Allah, tidak usah kan melihat mata, melihat manusia lewat tengah. Ya Allah, Maha Besar Allah. Besar kesahannya, tidak habis-habis kesahannya. Baru melihat satu manusia. Nah, semuanya harus dengan dididik, tidak bisa. Hanya kita akan bertanggung jawab di akhirat. Semua ilmu yang kita dapatkan di sini harus kita sampaikan kepada keluarga kalau pengen hidup barokah. Dan kita harus mengerti benar dengan ilmu yang kita ambil, warisan Nabi besar Muhammad, supaya selamat. Jangan sampai pikiran kita ini sesat. Bukan pikiran sesat itu dengan nyembah pohon. Sekarang berhala-berhalanya beda. Cinta sama dunia, cinta sama mainan-mainan, cinta sama sesuatu yang palsu-palsu ini, sampai menjadikan dia lupa sama Allah. Mau tahu kita lupa, sesat, kita lupa sama Allah, lupa. Megang tasbih saja 1 tahun tidak pernah megang tasbih. Tahunan kai-kai kita mengharapkan, kita doain, kita baca Yasin setiap malam Jumat, liwat malam Jumat tidak baca Yasin. Lewat malam Jumat dah baca Al-Quran. 1 bulan, 2 bulan dah hatam Al-Quran. 1 tahun dah hatam Al-Quran. Nah, pas kalau kita yang meninggal dunia, anak kita nanti kalau seperti kita, maukah kita? Na'udzubillah. Ini hidup sebentar, cuma Allah mau lihat tadi siapa yang tidak sesat, siapa yang ingat, siapa yang berjalan di jalan warisan Nabi besar Muhammad SAW. Mudah-mudahan berkat majelis inilah, lihat semuanya yang mendapatkan keberkahan, hidupnya bagus, semuanya dari mana? Dari didikan, belajar, mesti belajar. Dan juga mesti kita didik keluarga. Dan memang mendidik ini butuh sabar, butuh kita doakan. Lihat si anak tadi, mulutnya berdarah oleh kecilnya padahal ini. Nak ngomong, nak marah dia. Akhirnya jadi Habib Abdullah bin Husain bin Tauhid. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala berikan kita keberkahan hidup ini.
Hidup kita memang dicahayai ilmu. Tidak ada sesuatu yang lebih buruk. Rasulullah bersabda, Inna Allah Ta'ala khalaqal jahla bi suratin sayyi'ah bi afsadis surah. Atau kama qala Nabi Muhammad SAW. Rasulullah katakan bahwa Allah menciptakan bentuk makhluk, tidak ada sejahat itu apa? Kebodohan. Orang kalau sudah bodoh, Allah sudah gambarkan seperti gambaran kebodohan itu. Allah ciptakan berbentuk seperti bentuk yang jelek, yang menakutkan. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala katakan, hei wahai kebodohan, tidak ada sesuatu yang paling hina lebih daripada engkau. Jadi paling hina ini adalah kebodoh. Kalau kita bodoh, bukan bodoh nih orang tidak bisa hitung-hitungan, bu. Abu Lahab ini pintar cari duit, tapi gara-gara tidak kenal sama Nabi Muhammad, tidak kenal sama Allah, yang dimuliakannya harta, maka dia adalah kaum jahiliyah. Dibilang ini orang jahiliyah. Kenapa ini orang jahil? Tak kenal sama Nabi Muhammad, tak kenal sama Allah, tak tahu dia hidup ini untuk Allah, tak tahu bahwa dia harus mendekatkan diri sama Allah, harus dia dekat sama Nabi Muhammad. Tak boleh kita jauh-jauh dari Nabi Muhammad, tak boleh memang. Ini dunia punya Allah, diciptakan dari cahaya Rasulullah, dan Allah sudah kasih tahu, aku ciptakan dunia ini ujian. Jangan kalian ikuti ujian ini, jauhi. Kalian ikuti apa yang diajarkan oleh Nabi Muhammad. Simple. Tapi karena hawa nafsu yang kita ajak ngomong, mau ini, sama surga kita lupa. Padahal surga harganya mahal. Kekayaan dunia seisinya ini tidak bisa membeli tempat cambuknya kuda di surga. Tempat cambuknya itu, kata Rasulullah bilang, mahalnya kekayaan dunia dan seisi nggak bisa beli itu. Ini barang lebih mahal daripada dunia seisi. Itu baru tempat cambuknya, belum lagi yang lain-lainnya. Ya Allah, barang mahal semuanya. Penduduk dunia mau ngapa pun mau beli nggak bisa. Barang mahal. Allah yang menciptakan segala-galanya di sana. Sesuatu yang mahal, nggak ada yang murah-murahan. Hingga dunia dan kekayaannya yang bisa masuk ke tempat itu cuma orang-orang yang selamat dari fitnah dunia, ujian dunia tadi. Cintanya sama Allah, dekatnya sama Allah, sama Rasul, ngikuti jalannya Nabi Muhammad, sholat, ibadat. Di hatinya kalau ada yang tidak baik dibuangnya, dia berzikir. Sabar hidup begini. Ada ujian lah, ikutin aja Nabi Muhammad. Nanti ketemunya surganya Allah. Bukan dapat mobil lagi, bukan dapat rumah mewah lagi, dapat surga. Bukan cuma 10-20, bukan 1000 perkan. Surga ini sepanjang mata memandang kita, istana itu sepanjang apa? 70.000 tahun. Sepandang pandangan mata kita memanjang, tidak putus-putus itu istana. Ke Saudi aja 9 jam, ini 70.000 tahun. Bagaimana besarnya? Tak tahu lagi. Kapan habisnya kita keliling, nggak habis-habis. Memang benar-benar yang punya ini Allah kalau menjamu, ya Allah, segala-galanya. Tidak ada yang tidak sempurna Allah ciptakan. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Di tangannya segala kekuatan, segala kekuasaan, dan dia sanggup melakukan apapun. Tak ada yang bahasa tak sanggup. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dialah yang menciptakan hidup, dialah yang menciptakan mati, mau melihat siapa yang paling pintar berbuat baik. Alladzi khalaqa sab'as samawati tibaqa. Dialah Allah yang telah menciptakan 7 lapis langit. Nah, berlapis angin. Ma tara fi khalqir rahman min tafawu. Tidak kalian lihat
dari segala yang Allah ciptakan 7 lapis langit ini, daripada apa? Tidak adanya keseimbangan. Seimbang benar, tidak ada lecetnya. Farji'il basara hal tara, coba kalian kembali, lihat lagi, ada tiangnya. Apakah ada kekurangan, ketidakseimbangan? Kalau tidak seimbang sedikit, ada kekurangan, ada lecet, ada yang tidak baik, hancur langsung lagi. Karena kesempurnaan Allah, lihat, seimbang semuanya. Itulah yang ngatur nasib kita. Jadi jalan hidup kita ini bagaimana? Wah, saya puas sudah diurus sama Allah. Nah, ini hajatmu tidak kabul, kau pengen begini sebenarnya. Ini baik, yang Allah rencanakan inilah yang paling baik. Orang sudah tahu. Allah bilang farji'il basara, coba kau ulang lagi, lihat langit ada kurang enggak? Nah, masa aku ini kurang? Allah bilang mau ngurusmu. Tidak ada, ini nafsu semuanya. Mari kita benar-benar percaya dengan Allah. Rugi, nikmat benar di Al-Quran. Kalau kita tahu, ngomong sama Allah. Sayyidina Ja'far Shadiq, kalau kau membaca Al-Quran, ketahuilah engkau lagi berbicara dengan Allah. Ya Allah, itulah kami tidak mau berlepas sama Al-Quran. Habib Ali Habsyi hatam setiap malam 4 kali, setiap siang 4 kali hatam Al-Quran. Habib Abdurrahman Assegaf 2 kali hatam malam 2 kali. Kenapa? Berduduk sama Allah, nyaman. Kita aja di warung kopi duduk ngopi 4 jam 5 jam, keasikan, enak, tidak ada rasa. Kopi lagi, berkesah lagi. Ini kalau sudah asik sama Allah, nah berapa jus, tidak mikir jus lagi sudah. Allah berkesah ini, lihat Allah. Tenggelam kita bisa sama Allah. Mudah-mudahan Allah berikan kita kekuatan, Allah berikan kita hidayah, Allah berikan kita petunjuk di dunia yang banyak kejadian ini tidak menjadi apa-apa bagi kita, malah terangkat terus derajat kita di sisi Allah. Amin ya rabbal alamin. Dan Allah berikan hidayah kepada keluarga kita, anak istri kita menjadi anak-anak yang berhidayah, keluarga kita, saudara kita, keluarga-keluarga yang dapat hidayah, dipayungi dengan hidayah, dengan inayah dan taufik, diberikan kekuatan untuk beribadah, dibersihkan hati kita, dibersihkan pikiran kita, dicahayai jiwa kita insyaallah. Ala hadhihi niyatul salihah ila hadratin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin ya Rabb. Allahumma salli wa sallim alaihi. Alhamdulillah. Amin. Qabul ya Rabb, qabul ya Allah. Amin. Alhamdulillah. Ya, kita doakan.